Čukarica jedna je od 17 gradskih opština prestonice Srbije, ali svakako spada u najlepše opštine Beograda. Prebogata je istorijskim i kulturnim nasleđem, što ste bili u prilici da vidite u prethodnoj epizodi, ali i predivnim oazama prirode, što ćemo vam prikazati u onome što sledi. Predstavlja čestu destinaciju za relaksaciju, sport i odmor svih stanovnika prestonice, kao i stranih državljana koji u sve većem broju svakodnevno dolaze u naš grad. Zauzima površinu od 15.650 hektara, na kojoj živi, prema najnovijim podacima iz opštine, oko 195.000 stanovnika. Opština Čukarica je podeljena na gradski i prigradski deo. Gradski deo je deo urbane zone Beograda, sačinjen od mnogih kvartova koji su do 1970-ih bila zasebna naselja. Centar Čukarice je Banovo brdo, gde se nalazi i sedište opštine. Šta će novo nastati na opštini Čukarica, otkrio nam je predsjednik opštine Čukarica Srđan Kolarić. Gradska opština Čukarica, zbog svog geografskog položaja uz reku Savu i sa svojim najlepšim izletištima Adom Cigalijom i Košutnjakom, je u posljednje vreme jedna od najinteresantnijih lokacija za stanovanje. Mi smo, organizujući se sa gradom Beogradom, krenuli u izradu plana detaljne regulacije za tzv. Makiško polje, jednu lokaciju koja je na 640 hektara. Jednim delom će biti obuhvaćena za stanogradnju, znači nov, lep stambeni blok sa svim javnim sadržajima, a drugi deo poslovno-komercijalna zona. Na taj način ćemo obezbediti novo stanovanje za oko 30.000 stanovnika Novih Čukarice i 30.000 novih radnih mesta. Ovaj novi projekat će potpuno promeniti doživljaj Čukarice, odnosno njenu ličnu kartu do sada. Na lokalitetu Makiškog polja trebalo bi da nastane i prva metro stanica, te će metro krenuti sa Čukarice. Prva linija Beogradskog metroa kreće baš sa Čukarice, sa Makiškog polja, i prva stanica će biti na Makiškom polju, a zatim preko Žarkova, Banovog brda, Sajma dalje prema Beogradu. S obzirom na veličinu projekta, na veliki broj novih stambenih objekata i novi broj komercijalnih poslovnih objekata, to će biti grad u gradu. Kada uzmemo da se to naslanja na Adu Ciganliju, Beogradski sajam, a zatim i na Beograd na vodi, to će biti jedna celina koja će stvarno promeniti izgled ovog dela grada. Putovanje kroz Čukaricu nastavljamo sa Slavicom Vilotijević. Sa nekadašnjim pedagogom pričali smo o obrazovnim ustanovama na Čukarici, a mnogi od njih su sada pod zaštitom države kao kulturno dobro. Osnovna škola koja nosi naziv Ljubane Nadović je jedna od najstarijih škola u Srbiji. Kao spomenici kulture zaštićeni su stara škola u Žarkovu iz 1840. i zgrada osnovne škole Ljubane Nadović u Žarkovu. Interesantno je da je škola Ljubane Nadović radila u zgradi pletari starog opštinskog suda, a učenici koji su dolazili u tu školu nisu imali ni klupe ni tablu, sedeli su na tonošcima i na asurama, ali ipak su sticali znanje. Na predlog našeg udruženja, a opština je prihvatila, treba da se osnuje muzej Čukarice. Pripremamo da ove godine renoviramo najstariju školu u Žarkovu, staru školu Ljubane Nadović, koju ćemo pretvoriti u muzej Čukarice i Žarkova sa eksponatima o Čukarici. Škola Josip Pančić je lepotica od škole još uvek. Kamen temeljac položen 1936. godine. 1937. godine je počela sa radom. Što je interesantno reći da su u ogradi bila osvetljenja i stari Čukaričani pričaju da se škola mogla videti sa Kalemegdana. Našu priču o istoriji Čukarice nastavljamo šetnjom po Košutnjaku. Neverovatna oaza prirode, šume, krije isto tako neverovatne priče iz prošlosti. Da li znate ko je želeo da bude sahranjen pored Hajdučke česme i gde se nalazi kuća Bilija Pitona iz filma Maratonci trče počasni krug? Da li ste znali da je nekada kroz Košutnjak putovao pionirski voz? Odmah posle rata sagrađen je pionirski voz, pionirska železnica. Početna stanica mu je bila tu na obodu, ovom visokom obodu Banova brda. Išao je sa ove druge strane golf kluba
3 stanice su poznate, išao je do Pionirskog parka. Pionirski park su inače sazidali Nemci, to je bio njihov štab za vreme Drugog svjetskog rata, pa je posle iskorišćen i pruga je išla sve do Kijeva u Rakovici, dakle vrlo duga, i to je bila ovako najveća atrakcija za decu odmah neposredno posle rata. Đaci, učenici su bili kondukteri, dakle sve je bilo, vagoni su bili mali, i negde 60. godina kada je počela nagla izgradnja Banovog brda, onda je to ukinuto. Pre gotovo jednog veka na Košutnjaku se igrao jedan sport, o čemu svedoče tragovi koji su ostali. 30. godina prošloga veka među prvima u ovom delu Evrope bio i Beograd da je imao golf klub. Na teritoriji tadašnje Jugoslavije postojala su 3 prva golf kluba, u Ljubljani, na Maksimiru u Zagrebu i ovaj. Na ovom mestu je podignut i golf klub. Tu je bio i sanatorijum za slabu decu, dakle mesto koje ima vrednih tragova ondašnjeg života. Golf klub je nadživeo, sada je to jedan restoran za koji mnogi Beograđani ne znaju. U Košutnjaku se nalazi Avala film koji je osnovan 1946. godine kao nacionalni projekat i dugi niz godina je smatran najvećim brendom srpske kulture. Vodotoren se nalazi u Košutnjaku, a građen je od 1974. do 1976. godine. U Košutnjaku se nalaze Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Beogradu i sedište Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Tu je i popularna ski staza, sa koje se pruža fantastičan pogled na Beograd. U ovom delu Čukarice nalaze se Šumarski fakultet i Šumarski institut. Na Košutnjaku se nalaze otvoreni i zatvoreni bazeni, trim staza. Tu su i brojni različiti sadržaji za sport i rekreaciju. Na lokaciji nekadašnjeg Mihajlovca okupljala se mladež i kulturna elita tog vremena. Evo kako je Čukarica i Beograd nekada disao. 30. godina je bio na velikom glasu zato što je imao restoran i kabare. Gosti su bili uglavnom Beograđani, imućni ljudi koji bi dolazili na vikend autom, taksijem ili fijakarom. Tu bi dolazili na ručak, pa onda ni stepenice silazili do trkališta, odnosno do hipodroma. Posle trka bi se vraćali istim stepenicama do restorana na večeru i na program kabarea. Tu su beogradske balerine igrale kan-kan uz profesionalnu muziku. Inače, ljubitelji trka su dolazili tramvajem, trojkom do Careve ćuprije ili ćirom do tunela na Čukarici. Hajdučka česma. Tačna godina izgradnje nije poznata. Pretpostavlja se da je sagrađena u 18. veku, a najstariji zapis u kojem se pominje Hajdučka česma jeste oporuka Dositeja Obradovića, u kojoj se kaže da bi slavni srpski prosvetitelj želeo da bude sahranjen u blizini ovog izvora. Hajdučka česma danas predstavlja omiljenu destinaciju mnogih za odmor i pravljenje roštilja, pogotovo za prvomajski uranak. Šumareva kuća nalazi se u srcu Košutnjačke šume, a u njoj je počela sa radom prva okružna šumska uprava Srbije davne 1891. Stara kuća, ofarbana u žuto, inače je i dom Bilija Pitona iz legendarnog filma Maratonci trče počasni krug. Kroz Čukaricu u prošlim vremenima išao je i popularni Ćira. Ćira je linija koja je išla iz Beograda kroz Čukaricu, kroz tunel koji sad postoji. On ulazi u Grbinu, ovu Čukaričku, pored igrališta, i izlazi dole negde kod Pumpe. I to je išao Ćira prema Užicu, uskom prugom. Naredna destinacija u predstavljanju Čukarice je Ada Ciganlija, jedan od simbola Beograda. Specifična oaza ne samo u našoj zemlji, već i u Evropi, kada je reč o veštačkim jezerima. 1821. godine Ada prepoznata kao simbol Beograda, tada je Miloš Obrenović Adu Ciganliju proglasio državnim dobrom, što je i dan danas. Praktično je dao svim
Beograđanima, odnosno građanima tadašnje države i sadašnje države na upravljanje i svakako Ada Ciganlija jeste jedan od simbola Beograda. S obzirom da je ovo jedna prirodna oaza, pre svega kako zelenila, tu je i jezero koje se koristi, odnosno potpuno je multifunkcionalno, koristi se kako za vodosnabdevanje grada Beograda, tako i za sportske i rekreativne aktivnosti, a da se menja na bolje, a da se razvija svakako u pravcu jednog od najsavremenijih sportsko-rekreativnih centara Evrope. Mnogi poznati ljudi iz našeg naroda vreme su voleli da provode na Adi Ciganliji u potrazi za inspiracijom za nove poduhvate. Glumci kao što su Dragan Nikolić, Milena Dravić, Pavle Vujsić, Momo Kapor, brojni pesnici, Duško Radović je recimo obožavao Adu Ciganliju, postoji nekoliko manifestacija koje su posjećene njima. Zaista veliki broj poznatih ličnosti je voleo Adu Ciganliju, kao što kažete, praktično živeo na Adi Ciganliji. Ada Ciganlija je tokom letnje sezone epicentar kulturnog i zabavnog života, gde se organizuju brojne manifestacije. Preko 300 manifestacija se godišnje održi na Adi Ciganliji. To su manifestacije potpuno različitih sfera interesovanja, sportsko-rekreativne, kulturne, zabavne, svakakve. Kakav je kvalitet vode u Savskom jezeru? Kakav je podvodni svet? Kao i da li ribe, pre svega somovi, zaista vuku čoveka za nogu ili su to ribolovačke priče? Ja odgovorno tvrdim da je to u posljednjih 11 godina koliko sam ja tu, da je voda Savskog jezera apsolutno besprekornog kvaliteta. Što se tiče ribolovnog fonda Savskog jezera, on je bogat, raznovrstan, postoje tu i kapitalni primjerci kako somova, tako šarana, ali opet s obzirom da postoje različite priče da somovi napadaju ljude, vuku na dno i tako dalje. Zaista to su ribolovačke priče. Nigde u istoriji, niti bilo gde na svetu nije zabeležen napad soma na čoveka, niti jedna ni vrsta ribe koja se nalazi u Savskom jezeru, tako da i sa te strane, bez obzira na veličinu, nema nikakve bojazni. Kada su u pitanju sadržaj i prava atrakcija je svakako žičara na vodi, ali i mnoge druge. Žičara na vodi je jedna od svakako najvećih atrakcija Ade Ciganlije, gde na zaista velikoj površini možete da naučite vrlo lako da skijate na vodi ili za one iskusnije skijaše postoje različite vrste prepreka gde svako može da nađe neki izazov za sebe. To je jedna svakako od atrakcija Ade Ciganlije. Tu je i veliki broj drugih zabavnih sadržaja kakvi su paintball, veštačka stena, to su neke adrenalinski sadržaje. Imamo bungee jump, imamo veliki avantura park koji je zaista jedna atrakcija. To je različiti sistem prepreka gde bukvalno od, što oni vole da kažu, od 7 do 77 godina svako može da koristi, s obzirom da su vezani i da različite prepreke mogu apsolutno bezbedno da koriste. Čukarica ulaže dosta napora i izdvaja sredstva za razvoj kulture. 2017. godine je bila godina kulture na Čukarici i mi smo doneli odluku da adaptiramo bivšu salu Bioskopa Šumadije i danas imamo jedno novo savremeno pozorište Teatar na Brdu i mogu reći sa zadovoljstvom da se karte za predstave u Teatar na Brdu rasprodaju po 2 mjeseca unapred. Pored Kulturnog centra Čukarici imamo i Galeriju 73, jednu ustanovu koja je vrlo poznata ne samo u gradu, nego i šire, koja ima već i svoj zavidan broj umetnina i umetničkih dela koje ne samo da prikazuje u svojoj Galeriji 73, nego čak pravimo izložbe i po drugim gradovima, čak smo gostovali i u inostranstvu. Pored Galerija 73 istureno odelenje je i Galerija Sanja, legat koje je opština Čukarica dobila, gde se takođe održavaju i likovne večeri i muzičke večeri, takođe i književne. I to je jedno nama vrlo bitno mesto. Zašto? Zato što želimo da kultura ne bude dostupna samo centralnom delu na Banovom Brdu, nego i da bude dostupna i građanima naših rubnih naselja kao što su Sremčica, Rušanj, Velika Moštanica. Žarkovo se nalazi u jugozapadnom delu Beograda. Postoji mit o tome kako je Žarkovo dobilo ime. Naime, nekada davno na području današnjeg Žarkova živeo je zmaj koji je činio zla po selu. Njegov vlasnik bila je baba Jula, po kojoj je ime dobilo Julino brdo. Jednog dana strašnoj aždaji se suprotstavio vitez Žarko, koji je pokorio Neman i po svome spasiocu je navodno ovo mesto dobilo naziv Žarkovo. Mesto na kojem je pala glava zmaja dobilo je ime Zmajevac, gde je pao rep Repište, a gde je otekla krv Bele vode.
prvo moderno naselje koje je ušlo u sastav kulturne baštine države. Cerak. Ja sam s Novog Beograda gdje sam odrastao, prešao 83. godine sa svojim roditeljima i sestrom na Cerak. Tamo smo živjeli u jednom prelepom naselju Cerak Vinograd i to svi Čukaričani znaju. Znaju da je to bila i velika oktobarska nagrada za to naselje i da je to praktično nešto gde ja mislim da teško da možete negdje u svetu da nađete takvo naselje. Upisom kompleksa na Čukarici u katalog kulturnih dobara države, vlasnici i korisnici imaju obavezu da čuvaju njihov autentični izgled. Na području Čukarice nalazi se i više sportskih društava, klubova. To su pre svega košarkaški klub FMP, veslački klub Partizan, te oni koje smo posjetili ovom prilikom, veslački klub Crvena zvezda, teniska akademija Bogdan Obradović, FK Čukarički i FK Žarkovo. Veslački klub Beograd Crvena zvezda osnovan je 1922. kao Veslački klub Beograd, a 1945. promenio je ime i postao jedan od 5 osnivača sportskog društva Crvena zvezda. Dok se brodom približavala Beogradu gdje je čekalo venčanje za kralja Aleksandra, princezu Mariju, dočekali su na vodi veslači tadašnjeg Veslačkog kluba Beograd. Kraljica Marija postala je pokroviteljka kluba, a tu tradiciju je i nakon mnogo godina nastavio njen unuk, njegovo kraljevsko visočanstvo prestolonaslednik Aleksandar. O istorijatu kluba razgovarali smo sa Vladanom Milosavljevićem, trenerom i sekretarom Crveno-belih. Zgrada koja je podignuta od 1932. do 1936. godine je odgovarala svim, da kažem, zahtevima jednog veslačkog kluba. Ovo je bio drugi zidani objekat, bez struje, bez vode i ljudi koji su zidali klub, a to su bili tada jako uticajni i bogati ljudi, su doveli i struju i vodu, što je u ono vrijeme bio ogroman poduhvat. I sada nije lako, a mogu misliti kako je to bilo onda. Saznali smo i koji su to ključni uspesi, te kako klub danas funkcioniše. U sportskom smislu, u novije vreme mi prvi put smo imali svetskog prvaka. Pa sada je to već 18 ili 19 godina, ima od tog trenutka da je klub dobio svetskog prvaka, Miloša Tomića. On je naš, inače, najuspešniji veslač i sada je postao trener, pre par godina je postao i trener. Na Adi Ciganliji sreli smo neka poznata lica koja žive i nose Čukaricu u srcu. Odrastati u opštini Čukarica, nemate apsolutno nikakav problem, imate šanse da se bavite svim vrstama sportova, od fudbala, košarke, svih ovih, da kažem, javnih terena, odbojke. Imate i golf, imate, evo ovdje moja teniska akademija, imate biciklističku stazu od 8 km, imamo opet čuvenu ski stazu, jedna jedina u Beogradu, ona prava, koja je opet na našoj opštini ovdje, koja je sjajna, gdje zaista možete da skijete. Pojedini je toliko vole da imaju i pesmu posvećenu jednoj ulici na Banovom brdu. Odrastao sam u Požeškoj, tu sam tu svoju kao i detinjstvo, mladost proveo pored Doma zdravlja, tu je cijelo moje društvo od koga je i nastao band Piloti. Moja prva ljubavna pesma se zove Rekla da u mojoj glavi čuje gitare i bubnjeva, onda se upravo radi o Požeškoj, ne piše eksplicitno da je to Požeška, ali svi koji me znaju, znaju da je to napravljeno u tom prolazu i da je ta pesma mom kraju i mom, nekom odrastanju, to je nekoj prvoj ljubavi. Stvarno izgleda kao mali gradić za sebe i to je ono što smo se, kao klinci smo maštali o tome, kao da Banovo Brdo, imali smo čak i slogan Banovo Brdo Republika. To nam je bilo tamo negdje 80. godine. Pisali smo grafite koliko smo bili zaluđeni za svoj kraj. Sećam se te godine kada sam znao ime svake ulice, kada sam sedeo u prolazu i čekao da padne noć i rekla je da u mojoj glavi čuje gitare i bubnjeve. FK Čukarički. Klub sa Banovog brda, osnovan 4. jula 1926. godine u radničkom delu Stare Čukarice, u kafani Majdan. Prema osnivačkom programu poneo je ime ČSK Čukarički sportski klub. Određene su klubske boje, belo-crne, što je održano i do danas.
prvi predsjednik fudbalskog kluba bio je Miloš Ilić, rezervni vazduhoplovni kapetan prve klase i prvi srpski avijatičar. Dres Čukaričkog su uoči Drugog svjetskog rata, kao i u toku samog rata, nosili istaknuti fudbaleri kao što su Blagoje Moša Marjanović, Franjo Joža Giler, Aleksandar Petrović Pikavac, Đorđe Jovanić, Matija Perlić. Nekadašnji fudbaler Partizana i reprezentacije Jugoslavije, Nikica Klinčarski, sada trenira neke nove klince. Ovaj klub vodi veoma računa o mladim naraštajima, o selekcijama i o ovoj deci koji rastu na Čukarici. Sezona 2014-2015 je najuspešnija u istoriji kluba. U prvenstvu su Brđani zauzeli 3. mesto iza Partizana i Crvene zvezde, a sezona je krunisana osvajanjem prvog trofeja. U finalu Kupa Srbije Čukarički je pobedio Partizan. Od poznatih igrača u novijoj istoriji koji su nastupali za Čukarički, a koji su nosili ili nose reprezentativni dres, izdvajaju se Aleksandar Kolarov, Miloš Ninković, Goran Gavrančić. Fudbalski klub Žarkovo godinu dana je stariji od pomenutog Čukaričkog. Osnovan je davne 1925. godine pod nazivom Žarkovački Soko klub Jugoslavija Žarkovo. Od 1934. godine nosi naziv Žarkovački Soko klub Žarkovo, da bi 1941. godine ustanovljen današnji naziv. Klub je tokom minulih decenija učestvovao u svim nižim rangovima takmičenja, a značajniji rezultati vezani su za noviju istoriju. Naše sagovornike tokom putovanja kroz Čukaricu upitali smo i gde oni vole najviše da se opuštaju i provode vreme na ovoj opštini. Verujte, volim dosta da odem na Adu, Košutnjak, volim takođe i čukaričke restorane. Sa svojim prijateljima volim da sednem u prelepe restorane i kafane koji se nalaze na opštini Čukarici. Mi Čukaričani većinom moramo da biramo između Ade i Košutnjaka. Ja sam za Košutnjak. Pa zadnjih recimo 15 godina sam ovde na Adi. Tu mi je studio, tu su mi drugari. Već 11 godina na Adi i nekako Adu doživljavam negde kao svoju. Ja uživam samo u Ostrožnici i meni je ovde najlepše.